Oye claramente. Se oye con potencia. Se distinguen las vocales de las consonantes. Sí, mi amor. Se diferencian las vocales fuertes de las vocales débiles. Papá Morrison repite que si se habla, se oye. El ruido siempre se oye, dice papá Morrison. Propio del ruido externo, dice papá Morrison. Lo que debe preocupar no es si se oye, dice papá Morrison. Lo que debe preocupar es si se siente, dice papá Morrison. Se entiende. Cuando se asiste a un acto de esta envergadura, se quiere oír precisamente el mensaje. ¡El mensaje! El tema. Las anécdotas. Sin tener que forzar el tímpano, sin tener que adivinar el final de una oración. Sin permitir que casi lo humille la sordera. Su apariencia. A propósito de la sordera, comentarios perniciosos. A propósito de la sordera de la prima bailarina absoluta, Natasha Fedorovna Kondratieva, circulaban por los arrobares de San Petersburgo. Negaba tenazmente su sordera, como negaba sus 50 años, más los 10 que pasó como pantiquina en Moscovia, como decían sus rivales enemigas, que se preguntaban cuándo la prima bailarina absoluta Natasha Fedorovna Kondratieva se iba a retirar. Una noche de invierno glacial en San Petersburgo, la sordera de la prima bailarina absoluta Natasha Fedorovna Kondratieva quedó expuesta cuando la prima bailarina absoluta Natasha Fedorovna Kondratieva terminó el cuarto acto del Lago de los Cisnes antes de que sonaran los acordes de la obertura. La sordera no es buena, pero tampoco es mala. Mala es la comida recalentada. (Risa)
chistoso, ni gracioso lo reconozco. Y como si no lo reconociera, esa es otra de las quejas de mis hermanas. El chiste es invención de mi gato gallo pelón. Tienes que pasar por casa a conocer a mi gato gallo pelón. Una dama, un cráneo privilegiado. Hasta mañana por la mañana tienen para conocerlo. Si es que yo logro encontrarlo, y si es que logro hacerlo, recapacitar. Porque Gallo Pelón es, además, el gato más perro que existe. Porque Gallo Pelón es el gato más hijo de puta que ha parido que me señoras y a las señoritas, les pido mis disculpas por la obscenidad del gato más hijo de puta que ha parido Cataluña. A los caballeros, les envío mis respetos. No sé improvisar. ¡No sé improvisar! Uno sabe lo que sabe y sabe lo que no sabe. Y cuando hace lo que no sabe, la sintaxis estomacal se le desorganiza. ¡Tóqueme el corazón! ¡Tóqueme lo mismo! Papá Morrison fue el brevejero. Daphne Morrison fue el brevejero. Papá Morrison la cogió con beneplácito la recomendación de... La recomendación de Daphne Morrison de que esta noche improvisáramos. Yo me opuse, te busco. Bianca Morrison se opuso a furibunda. Bianca Morrison siempre se opone a furibunda. ¡Carlota Morrison! ¡Lloró! Carlota Morrison siempre llora. Carlota Morrison es lágrima fácil. Yo insistí en que prefería repetir el libreto que escribió papá Morrison sobre las grandes ilusiones de la vida en familia. Sobre la urgente necesidad de amar. Sobre los recuerdos de haber crecido juntos como una familia de pollitos. Los respetos al hermano mayor, Mandrake el mago, porque nació 10 minutos antes. Los mimos y los tongoneos al hermano menor, Baby Morrison, porque nació 10 minutos después. Mi hermanito y yo, vestiditos igualitos de marineritos. Tan vestiditos igualitos de marineritos. Que yo no sabía si yo era yo o si yo era mi hermanito. La bendición al acostarse. Bendición, papá Morrison. Bendición, Mandrake el mago. Bendición, Daphne Morrison. Bendición, Bianca Morrison. Bendición, Carlota Morrison. Mamá nunca existió. Quiero decir, mamá murió dándonos la vida.
Yo nunca he improvisado. Yo nunca he improvisado. ¡Protesté! ¡Grité! ¡Mi hermano! Con permiso, ¿podría ponerse de pie un momento, por favor? No le molesta que lo toque. ¡Mi hermano! Me agarró por la corbata y me contestó. A la única persona a quien yo le tolero la inconveniencia de un tanto es al muy estimado Pato Donald. Lo escupí. Entonces mi hermano, mandré que mago, echó mano de un argumento que a todos nos dejó sin argumentos y sin alientos. Tampoco sabías inmacularte el culo y un día aprendiste. Siempre que hablo en público se me entiende y se me oye. Los quíntuples Morrison hemos participado en más de 50 actividades parecidas y en todas se me ha oído y en todas se me ha entendido. En ninguna se ha notado mi inseguridad y mi timidez. Pero papá Morrison, y mis tres hermanas, y mi hermano Mandrake el Mago, me acostan. Me victimizan con la jeringada que los tímidos tienden a hablar en voz baja, y con la jeringada que los tímidos se tragan las palabras, y con la jeringada que los tímidos no tienen ningún futuro, y con la jeringada que ningún tímido participó
viento de América y con la jeringa de que los gringos nos vamos al cielo. Yo sabía que los turcos no van al cielo. Y está bien que lo vayan. ¿Para qué van a ser zurdos si pueden ser derechos? Baby Morrison es... Baby Morrison es tímido. Especulan. Baby Morrison es tímido. Reiteran. Baby Morrison es tímido. Establecen. Y Baby Morrison termina por ser tímido, aunque Baby Morrison no lo sea. ¡Ay! ¡Uno es también! ¡Carajo, carajete! ¡Lo que los demás tienen! Pido mis disculpas por el ex abrupto del carajo carajete. A los señores les envío mis respetos. Así es. Uno es también lo que los demás quieren. Es una persona encantadora, se comenta. Y el encanto le fluye a la tal persona. Es una persona dificilísima, se comenta. Y las dificultades le florecen a la tal persona. Es una persona razonable, se comenta. Y hasta la sinrazón de esa persona parece razonable. Es una persona que tiene un gran talento para la desgracia, se comenta. Y la desgracia afecta de por vida a esa persona. Pero Dios no hace animales indefensos, como me enseñó mi gato Gallo Pelón. Un cráneo privilegiado, Gallo Pelón. Un concienzudo escritor de cuentos, Gallo Pelón. Cuentos comiquísimos para gatos. ¡No! No me malinterpreten. Gallo Pelón no escribe cuentos sobre gatos para niños. El gato Gallo Pelón escribe cuentos sobre niños para gatos. ¿Quiere usted, querido espectador, que le cuente el cuento de Gallo Pelón? Yo le he dicho que diga, sí. Dígame si quiere que le cuente el cuento de Gallo Pelón. ¿Quiere usted, querido espectador, que le cuente el cuento de Gallo Pelón? Yo le he dicho que diga, sí. ¿Quiere que le cuente el cuento de Gallo Pelón? El gato es un gran mercado. Una bella persona el gato Gallo Pelón. Un desprendido cuando me asesora. Un insobornable. Tú no eres un animal indefenso. Me repite Gallo Pelón cuando me nota acongojado. Desaparece de uno de estos días y coge el monte. Me exhorta Gallo Pelón cuando me ve merendarme las cutículas y acariciarme la timidez. ¡Espuma de uno de estos días! Me conmina Gallo Pelón. Esfúmate bien esfumado como un personaje que se esfuma en una novela de la Agatha Christie. Me propone Gallo Pelón. ¡Esa es mi traducción! ¡Me sigue Gallo Pelón! ¡Lárgate a ver cómo prospera el mundo!
funcionan los quíntuples, Morrison, con la ausencia de un quíntuple. Remata, gallo de oro. Mañana, ya llegó el día. Mañana por la mañana, me desaparezco. Me esfumo, me largo. Se lo dije a Papá Morrison. Se lo dije a Daphne Morrison. Se lo dije a Bianca Morrison. Se lo dije a Carlota Morrison y se lo dije a Mandre el Mago. Voy a ir a ver cómo es el mundo. Me contrataron como domador de leones del gran circo antillano. No me creyeron. Les dije, lo confieso, una mentira, una hermosa mentira. Y es que hay mentiras hermosas. Dije leones porque si digo león, suena desmerecido. Dije una segunda mentira. Dije domador. No voy de domador. Voy de enfermero del único león que tiene el circo. Es un león de carne y hueso. Es un león con el rabo acortado por una enfermedad que desafía a la veterinaria. Es un león con una pata entablillada. Es un león canoso que hay que teñir una vez por semana con Miss Clay Roll 0 to 29 para rubias. Pero es un león de carne y hueso. A desaparecerme de macho. ¡A fumarme! Como se esfuma un personaje que se esfuma de la Agatha Christie. A procurar las soledades de la gloria en compañía de mi gato Gallo Pelón. Si es que logro convencerlo de que el bamboleo de la goleta no lo va a marear como él alega. Si es que logro enjaularlo. Porque si Gallo Pelón no va, yo no me arriesgo a ir. Por la atención brindada a este su debut como improvisador, Baby Morrison les da las gracias. En las patuaresas islas del volcán estaré a sus órdenes. Si es que mañana llega. Se me oyó. Se me oyó claramente. De los hijos de papá, yo soy el gallo, pero soy el que toma más con más.